Аԥсны ашколқәа арҵагатә шәҟәқәа рыла реиқәыршәара раԥхьатәи ахәҭа хыркәшоуп. Уи инақәыршәаны араионқәа зегьы 151 цыра актәи акласс инаркны абжьбатәи аҟынӡа изхысуа 17 маҭәар рзы ашәҟәқәа роуеит. Ашәҟәқәа аметодика ҿыц ала еиқәыршәоуп. Урҭ аҵараҿы рхархәаразы арҵаҩцәа шықәсыбжак иназынаԥшуа аамҭа рымоуп рыҭҵааразы. Иара убас иазгәаҭоуп аметодистцәа рыцхыраара. Иазԥхьагәаҭоу аиҿкааратә усмҩаԥгатәқәа ирылацәажәеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы еиҿкааз абрифинг аҟны. Аԥсны азы хаҭала иҭыжьу ашәҟәқәа роуп. Ԥшӡала, есышықәса иҳалшартә еиԥш саргьы исҭахуп. Абри аҩыза ацхыраара ҟаҳҵартә еиԥш ашколқәа рзы, аҭаацәа рзы раԥхьа инаргыланы, избанзар ижәдыруеит, зегьы иреиҵоу, 5000, 6000 мааҭ, есышықәса, 20 000 мааҭ нызхуазгьы ыҟоуп, иаҳҳәап, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәа дуқәа рзы ари цхыраара дуӡӡахоит. Абиблиотекақәа уажәшьҭа алшара рымоуп, цәыббра мза инаркны ахәыҷқәа рзы рызегьы убас хәыда-ԥсада ашәҟәқәа ирызхаша роуртә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Тҟәарчал араион 6000 цыра иреиҳауп, Очамчыра араион 12 000 цыра иреиҳауп, Гал араион 17 000 цыра, Гәылрыԥшь араион 14 000 цыра, Аҟәа араион 4000 цыра, Гәдоуҭа араион 26 000 цыра, Аҟәа ақалақь 54 иреиҳауп, Гагра араион 11 000 цыра иреиҳауп. Адгылара азҭаз кырӡа ирацәоуп. Раԥхьа инаргыланы, Урыстәыла ахадара ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Урыстәылатәи аҵара аминистрра, аекономикатә ҿиара аминистрра, ҳара ҳтәыла ахадара ҭабуп ҳәа расҳәоит адгылара ахьаҟарҵаз ари аус аӡбараҿы, афинансқәа рминистрра, аекономика аминистрра. Еиуеиԥшым апроблемақәа цәырҵуан, аха иҳаӡбеит ихадаз азҵаарақәа, уажәы фонд «Русский мир» захьӡу урҭгьы рџьабаа дууп, урҭгьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аиқәшәарақәа зныкымкәа иҳаман, аилацәажәарақәа зныкымкәа иҳаман. Уи азы абас қәҿиарала имҩаԥысит, ҳусуцәа даара рхы бзианы иаадырԥшит, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ҳбиуџьет азы ари цхыраара дуӡӡоуп. Ҳамацара ари аҩыза ҭагылазаашьа ҳамаӡамызт. Ариаҟара ашәҟәқәа, ариаҟара аԥара дуӡӡа ақәҳарӡит Урыстәылатәи анапхгара рыбзоурала. Уи азы пату ақәҳҵароуп. Ҽазныгьы иаҵшьны исҳәар сҭахуп, адиректорцәагьы ираҳахьеит, аҵара аҟәша реиҳабацәагьы ираҳҳәахьеит, абас ахылаԥшра шаҭатәу. Ахәыҷы аниоуа, ацәа ахаҵаны, абас патула ашәҟәы ишазнеитәу. Уигьы ирдыруеит, уигьы ираҳахьеит, сгәыӷуеит, абас зегьы иреиҵоу хәышықәса рыҩныҵҟа иара ахаҭа ашәҟәы наҳгоит ҳәа егьырҭ абиԥарақәа рзы. Иааиуа ашықәсазгьы уигьы ҳалацәажәахьеит, абас иҵегь иҳарҿыцыртә еиԥш абиблиотекақәа ирзымхо, ҳәап, ашәҟәқәа 10 процентк рҟынӡа иҵегь иааҳгалартә еиԥш, убри аҩыза алшарагьы ҳалацәажәон. Акыр шықәса ҵуеит ас еиԥш хыԥхьаӡара рацәала арҵагатә шәҟәқәа аминистрраҿы ирыдрымкылеижьҭеи. Уи инамаданы ицәырҵит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Хыԥхьаӡара даара ирацәан, даара идуун, уи азы ахыԥхьаӡара ҳмоуӡацызт ашәҟәқәа. Убри ахыԥхьаӡара аԥсшьара мшқәа ыҟанаҵы, убри иҭагӡаны, школцыԥхьаӡа, раионцыԥхьаӡа иазыҳшар акәын. Есҽны хәба-фба школ ааҳаԥхьон. Асиа инақәыршәан ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара, школ классцыԥхьаӡа иҭоу цәыббра амза ианааилак убри ироурц азыҳәан иԥхьаӡаны, насгьы абӷьыц, аԥхьатәи абӷьыц аҟны амҳәыр аадырхон школцыԥхьаӡа. Убра иахьҳамаз аҵәахырҭаҟны амҳәыр аарханы иԥхьаӡаны школцыԥхьаӡа убас иҟан идуганы ишыргоз. Иаҳзаанхазгьы ыҟоуп, 10 000 рҟынӡа ашәҟәқәагьы аанхеит. Предметла уҳәозар, аурыс алитература, ҳазну адунеи хыԥхьаӡара ыҟоуп, уи, ҳәарада, иҵегьы ҳазхәыцуеит. Школқәагьы ираҳҭоит ишаны. Ара Аԥсны ажәбатәи классынӡа аԥсуа шәҟәқәа рыла Аԥсны иҭыҵуа аурыс литература рҵоит аԥсуа школқәа рҟны. Уи убри аҟнытә азы иаанхеит. Егьырҭ аурыс школқәа, ҳәарада, урҭ зегьы ирыхәҭаз роуит. Актәи аетап азы иааган 17 маҭәар, 17 маҭәар, хыԥхьаӡарала 160 000 инацны хәыҷык акәын ишыҟаз. Асиақәа, ҳәарада, раион цыԥхьаӡа иаарышьҭит аинформациа, ҳаргьы ахыԥхьаӡара, ахәыҷқәа ашкол цыԥхьаӡа, араион цыԥхьаӡа иҭоу аӡәы игымхарц азыҳәан асиа инақәыршәаны, арзаҳалгьы ҳнаҿаԥшны, убыс еихшаны ираҳҭон школ цыԥхьаӡа. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны ашколқәа рзы аԥсуа бызшәеи алитературеи аҭоурыхи еиҭарҿыцны апрограмма ҳаамҭа иақәшәо алагалақәа аҭаны реиҭаҭыжьра азгәаҭоуп. Иара убас иахьынӡазалшо аԥсшәахь еиҭаргоит егьырҭ амаҭәарқәагьы. Адлер Алексеи-иԥа Кәарҷелиа иҭлыжьыз ашәҟәы ҿыц алаҳарҵәеит, иҵегьы атираж иархаҭбаахарц ҳазыхиоуп. Аҩбатәи акласс азы аԥсуа бызшәа азы арҵага шәҟәы, аусуратә тетрадқәагьы нацҵаны, аудио ҽаршьцыларақәа ацуп уа. Ибеиоуп уа, ԥшшәы рацәала, сахьала ибеиоуп иара ахаҭа ашәҟәы. Убри аус иҵегь иацаҳҵартә еиԥш, ирыдуп ҳаспециалистцәа, ҳметодистцәа, ахԥатәи акласс азы ашәҟәы ҭыжьра. Насгьы Алықьса-иԥҳа далагахьеит анбан ҿыц аус адулара, уагьы еиуеиԥшым аспециалистцәа аадыԥхьаланы, адизайнер, асахьаҭыхҩы уҳәа убас убри аҩыза аспециалистцәа аус адулара иаҿуп. Ҳазну адунеи азы амаҭәар уигьы азхазы ашықәс азы идҳарбеит ҳарҵаҩцәа ҿыц иҭыжьу арҵага шәҟәы. Алитература ԥхьаразы, анбан шьҭахь ԥхьаразы убри аҩыза ацхыраагӡақәа ҭҳажьхьеит, уи азы иҳалшо маҷӡам, иҵегьы ирацәахартә еиԥш, хкы рацәала убри аҩыза ашәҟәқәа ҟалартә еиԥш, аметодистцәагьы ҳҭахуп, иҳадыргалозар иҿыцу азнеишьа, есымша сара гәыкала сазнеиуеит, исҭахуп, иаҳҳәап, уажәы иҟоуп аҿырԥштәы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху афонд, уигьы иҭрыжьыз арҵага шәҟәқәа ахәыҷбаҳчақәа рҿы, алагаратә классқәа рҿы уагьы шьҭа ԥыжәара амоуп, иаҳбоит аус шаҟәо. Уи азы убас аусура ҳаҿуп, иахьынӡаҳалшо, аԥсуа шәҟәқәагьы уажәы иаҳҳәап аҭоурых, Аԥсны аҭоурых, уигьы аԥсшәахь аиҭагара ахыркәшарахь инеиуеит, акорректортә аԥхьароуп, аекспертцәа рецензиа ҟарҵароуп, уигьы ҳазыхиоуп, иаарласны сгәыӷуеит, убри амаҭәаргьы ԥсышәала иҟалоит. Егьырҭ амаҭәарқәагьы уигьы ҳгәы иҭоуп, иаҳҳәап, агеографиа, Аԥсны агеографиа, уигьы, ишԥасҳәари, ԥсышәала иҟалар бзиахон. Рызегьы ҳзеиҭамгозар, рызегьы иаразнак ҳаламшаргьы, аха абас шьаҿа-шьаҿала ихадоу амаҭәарқәа ԥсышәала ицәажәар, абызшәагьы рҿиоит. Валентина Қсенти-иԥҳа Ҳалбаат уигьы лгәаанагара абас иаалырԥшит. Ажәытәтәи атекстқәа уажәы иахьатәи аамҭа уиаҟара ианымаало ԥсахны ҿыцрахь иаҳгартә еиԥш, сышәҟәҭыжьырҭа Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ашәҟәҭыжьырҭа уи рыдуп. Атекст ҿыцқәа аӡбара иаҿуп, иаларгалоит абри, иаҳҳәап, ахәыҷы иаҳа игәаԥхаша ажәақәа, атемақәа, уахи-ҽни дызлацәажәо, абри, ишԥасҳәари, ажәабжьқәа. Убри ус иашаны ицәырыргеит азҵаара, сгәыӷуеит, иаарласны иҳаӡбоит, аус адулара ҳаҿуп. Ҳара иҳарҿиаша Аԥсны аҭоурыхоуп. Уигьы азҵаара ҳалацәажәон. Аҵарауаагьы, аметодистцәагьы абас ҳаилатәаны, иҵегь инарҵауланы иҳауртә еиԥш арҵага шәҟәқәа бзиан. Иара ахаҭа аҭоурых ҳаман, аха иабанӡаҳҵеи? Иабанӡаҳдыруеи, иара ахаҭа археологцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа иҵегьы аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа рыҭатәуп, иадгылатәуп аҳәынҭқарра аҟынтәи. Еиуеиԥшым аматериалқәа ааизганы, иҵегьы иҿыцу ашәҟәқәа ҭҳажьратә еиԥш, абри аҩыза гәаҳәара сымоуп, саргьы схаҭа садгылар сҭахуп, избанзар, ишыжәбо еиԥш, уажәы Урыстәыла иҭрыжьу ашәҟәқәа даара, ишԥасҳәари, ибеиоуп аинформациа ала. Ҳҭоурых дуӡӡоуп, зқьышықәсала Аԥсны аҭоурых амоуп, аха ибзиаӡаны иҭҵаауп ҳәа исызҳәаӡом. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр иазгәеиҭеит Фазиль Искандер еиԥш иҟоу Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа еиҳа ирацәаны изгәылало аурыс литература ашәҟәқәа ҳтәылазы хазы иҭрыжьыр шыҟало. Уи азы иҷыдоу апроект аԥҵаны ирыдгалатәуп. Урыстәылантәи иаашьҭыз ашәҟәқәа актәи ахәҭа ахәԥса 62 миллион шьақәнаргылоит. Аҩбатәи ахәҭа рыдыркыланы иҟоуп лассы. Аабатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа изхысуа амаҭәарқәа ракәхоит, хыԥхьаӡарала 100 000 цыра. Асҭанда Оҭарԥҳа, Абаза ТВ.